Шықәсык ахь ҩынтә Аԥсны атәылахьчара аминистр инапынҵала аруаа анҭыҵтәи аҽазыҟаҵарақәа рахь идәықәырҵоит. Арҭ амшқәа рзы арратә маҵзура иахысуа рдыррақәа шьақәдырӷәӷәоит аполигон Ҵабал аҟны. Хықәкы хадасгьы ирымоуп архәҭақәа реимадара арӷәӷәара, адҵа ҷыдақәа рынагӡараан рԥышәа аизырҳара. Архәҭақәа рҭыԥқәа нкыланы адҵа иазыԥшуп. Иазгәаҭоу аплан инақәыршәаны аԥхьа аҩнуҵҟатәи аусқәа рминистрреи аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵзуреи аӷа ирхәҭақәа ирабашьуеит, анаҩс ажәыларахь инеиуеит ареактивтә дивизионқәа. Урҭ ирышьҭанеиуеит афбатәи артиллериатә хысратә бригада, амина аршәратә батареиа. Ироуз аҽазыҟаҵара аҩаӡара ҳаракы аадырԥшырц еизеит аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵзура гәыԥ ҷыдақәа, артиллеристцәа, атәылахьчара аминистрра артиллериатә гәыԥқәа, афбатәи ахысратә бригада артиллериа. Иара убас егьырҭ атәыла амчратә усбарҭақәа, арезервистцәа. Аполигон Ҵабал аҟны архәҭақәа реимадара, рҿаԥхьа иқәгылаз арратә дҵақәа шынарыгӡоз дахылаԥшуан Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа. Гәдоуҭа араион арратә комиссар Замир Чкок еиҭеиҳәеит, хәымш ирҭагӡаны араҟа еиҿкааз арратә ҽазыҟаҵарақәа ртәы. Министерством обороны проводятся командно-штабные мобилизационные учения с нашей гудаутской бригадой. Вот 18 числа в 7 утра мы получили вводную. С этого часа приступили к оповещению резервистов Гудаутского района. На Ч+2 мы раскрыли все участки оповещения по сёлам и в городе Новый Афон, в самом городе Гудаута. В этот же день отправили первую группу, вот первый вот этап учения у нас было оповестить всех резервистов и отправить одну группу с бригады гудаутской артиллеристов. После этого мы отправили на второй день разведку миномётчиков. То есть они вот здесь, на этой базе, где весь театр боевых действий будет проходить, учения, они вот здесь уже третьи сутки находятся. На сегодняшний день мы подняли шестую бригаду, управление шестой мотострелковой бригады. Вот на этом этапе мы вот сегодня проводим мобилизационные, командно-штабные мобилизационные учения. Еиҿкаау анҭыҵтәи арҵара арратә ԥышәа аизырҳарадагьы ас еиԥш иҟоу аҽазыҟаҵарақәа ирылахәу зегь рымч-рылшара, аԥсихологиа, аморалтә хдырра еизнарҳауеит. Лымкаала афбатәи арезерв бригада Гәдоуҭа еиҿкаан реизгара, рылаҳәара, авоенкомат ибзианы аус руит, хымԥада, рыжәлар иҭыргаша зегь ҭыргеит ибзианы, ажәларгьы хаҵгылеит, еилыркаауеит аҭагылазаашьақәа шыбзиам адунеи аҿы, даргьы ҭыҵт, иахьа ара ижәбоит, нас, уи амшқәа ирылагӡаны ашәахьа иаашьҭын арахь аԥшыхәцәа, дара рбригада рыҽазыҟалҵарц, иргәаладыршәарц, дара рпрофессионалтә ус арраҿы ирымоу аус адырулаларц ари абжьара араҵәҟьа иҟан аполигон аҿы, изаамҭаны изхызго ҷыда архәҭақәа дареи еилаҵаны аус еицыруан, иҭырҵаауан, аус, арратә маҵура шырхыргаша аибашьра ҟалар. Уи анаҩс аҩаша иаашьҭын арахь аминаршәцәа арезерв, дара ирымоу агәыԥ. Урҭгьы аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥыргоит, иаазаамҭаны изхызгоит дара еилахәны. Хықәкыс ирымоу арезерв иргәалашәарц дара рпрофессионалтә ирымоу аҵара ирҵахьоу, изхысхьоу, арратә аамҭаз ирхыргаз, ианалгалак, ианаҩсан дара арезерв ахь ианҭаргалалак, арҭ ирхамышҭларц иргәаларшәагоуп. Иахьа убри зегь ҿыц изааԥхьан изааҳго. Аԥсны атәылахьчара аминистрра артиллериатә гәыԥ акомандаҟаҵаҩ Аслан Аҳәба артиллеристцәа ирыду адҵа хада анагӡара иахьынӡазыхиоу дазааҭгылеит. Ҳазҭоу амза анҵәамҭазы инҵәоит аӡынтәи аҽазыҟаҵаратә хәҭа, арра аҽазыҟаҵаратә хәҭа. Сынтәа арра аҭакԥхықәра амҩаԥгара азыҳәан иҳадаҳкылаз аҿар шықәсыбжак инрықәыршәаны идҳарҵаз аҵара зегьы иахьа практикала имҩаԥыргоит. Иара ҳара ҳадәныҟа аҭыҵра инақәыршәаны иахьа имҩаԥысуеит акомандаҟаҵаратә учениақәа арезервтә бригада адгаланы. Убарҭ арезервтә бригада имҩаԥырго аучениа ҳара ҳҽалархәны ацхыраара артиллериа аганахьала иаҳҭоит. Аԥышәа изырҳаратәы анҭыҵтәи аруаа рҽазыҟаҵара хыркәшан абџьар хкқәа зегь рыла аӷа иҿахысрала. Уи алагьы ахыхьчаратә еибашьра ахықәкы нагӡан. Аӷа ижәылара аанкыланы аҳәаақәа рыхьчара рылдыршеит, ажәыларазгьы аҭагылазаашьа бзиа аԥырҵеит. Ҵабалтәи арратә ҽазыҟаҵарақәа рхыркәшара рыдиныҳәалеит, насгьы алкаақәа ҟаиҵеит Аԥсны атәылахьчара аминистр актәи ихаҭыԥуаҩ Беслан Ҵәыџьба. Это ещё раз показывает, насколько ответственно подошли к этим учениям. Были хорошие результаты. Все мы прекрасно понимаем и осознаём, в мире всё неспокойно. Если мы не будем готовиться, значит, у нас будет провал. Вот сегодня видно, что какое усердие вы проявили. Хочу каждого из вас поблагодарить. Командира бригады, командиров батальонов, командиров рот, военного комиссара, который проявил максимальное усердие. Арратә ҽазыҟаҵарақәа ирылахәыз рҟынтә дасу ргәыԥ аҿы иаадырԥшыз алҵшәақәа рыла иалкааз аҳаҭыртә шәҟәқәа ранашьан. Асҭанда Оҭарԥҳа, Инал Агәхаа, Абаза ТВ.